Omrit Debbarma mungwi khoroksa je thangnai 22 March hai khe ba 22 March je bwtharjakmani. Obono twinai khoroknwi romjakha. O khoroknwi wngkha Mithun Debbarma tei Samir Debbarma. Phiyaba tabuk swk jora tei o khoroknwino je bwtharo hai khe borokno je Omrit Debbarmano hai khe bwtharwi lama gana o hai khe lama kinara tonkha hinwi obo tak swk jora tei kheno srai srai wngya kho. Phiyaba bono tangwi romjakha hinkhe borok je kok satani o borokni kok samani tini kwbangma no doubt tongo je borok waisa hai khe kok sao tei waisa hai khe kok sao. Obo hai khe kok samani bagwi Khowai police bono romwi twlangwi tei bisingo tamo huijak tong tei tangwi hai khe kok waisa yang waisa yang waisa khe sawi tongkha. Obono kaham khe cherwi naina bagwi Khowai police rok bono ta romwi twlangjak. Dolok norok sawi mano thangnai 22 March 2025 o takhuk Omrit Debbarma mungwi khoroksa bolongo kwlaijak thwijak manmani. O Omrit Debbarma thangnai 22 March o bo boisa bolongo wa phaltani hai khe ba wa phalna thangtani jorao o patimung wngkha. O takhuk Omrit Debbarma thwi phuru bo boni private part tongmani oborok bebakno kepek paijak hinwi bo news ni bisingtwi sawi bo mankha. O jorao hai phano naimwthangni bisingtwi kunu step naharjakya. Phiyaba tabuk kwdwkma jora hai khe sal kwdwkma romwi o kokno twinai police rok hai khe naimwthang inform khaijakya. Phiyaba sal kwdwkmani yagulo tabuk Samir Debbarma tei Mithun Debbarma romjakha. Koktwmani bisingtwi srai srai kheno sawi mankha je agio o Omrit Debbarma tei o khoroknwi romjaknai Mithun Debbarma tei Samir Debbarma borok kaisa buphang ralai thani hai khe buphang rok ramani jagao kisa bejal hai khe ba kisa issue tongmani bagwi de hai khe bwtharkhana hinwi bo kok silchamung thwinai Omrit Debbarmani. Bono sudu bwtharliya, bwtharmani logi logi boni private part tongmani oborokno bo bebakno kepek rwijak hinwi bo agio sawi bo mankha. Hinkhe je o khoroknwi Omrit Debbarmano bwtharwi hinwi romjakmani aroni Khowaini amchaini chairman tamo sakha norok khwnai naidi. Thangnai khe sal swkango je social media kamani, nini mungwi tei kaisa eba o Mithun eba Siba, borokni khoroknwi kogo nini kok kamani chairman nogo thangya chwng. Keno nwng saka thachingo je ani nogo thangkha borok. O thwilaimani beparo. Sagra di srai srai bobo hai koktwma abo. Hambai, media person rokno. Ang borok to thangkha, ani mane o dino bo sungmani o dino ya, aboni 10 dino borok ani nogo thangkha kunu. Hinkhe ano songo dadu, ang chwngno nahanai khe di, chwng butharya twtwi no, butharwi, butharo hin muti muti chini upor tabuk khe majra ber tongo. Hai, o to hima kok lago, norok buthar man tongma ta hinkhai. O dadu able wngya, chwng busi butharya. Able ani bwsa phano bokhorok rok bwswk mai tongmano, omo kok sakha ta bo. Sabo sanai abo? O je Siba. Siba. Borok sabo atwi hinwi sakha ta. Abo pore kheno ang sakha bwthangma tong khe majaknai. Norok to borok kaham. Khub borok kaham borok. Abo kebo walainai, kebo bulainai bo ya bo. Ebong nungnai bo ya, chanai bo ya. Bahai khe norok apwi khaikha ba hinwi sana. Abo khe wngmaya dadu chwng bwtharya apwi kok sakha ta bo. Jeni no thangmani bo tarik rogo thangkhana, bo din rogo thangkhana? Sonibar to thikya na. Sonibar, Robbar hai ma tongo. Ang thwimani taini dino? Thwimani taini dino. O dino thango. Miya salsa kebengjak ta? Salnwi, salnwi kebeng. Salnwi, miya ya bo thwimani Abo thangnai saptani chini. O, thangnai saptani. Thangnai saptani Robbar. Acha, bo tarik rok wngna aphuru sombhabona? 22 tarikh o thwimna. 21, 23 tarikh o. 23 tarikh o nini thanglai khe borok kwnwi. Tamoni bagwi borok thangkhana chairman ni nokhungo? Abo nwngle tamo uansuk nwng khoroksa aroni chairman wngwi? Borok khe phai sabai jono majra ber toni kha, tabuk tam khainani dadu hinwi song kha. Hai je majra khainai bo majaknai. Bo abo yok maya hinwi sakha ta kokno. Hingke tabuk nwng yango thwinai takhuk Omrit Debbarmani je bihik bwsani bagwi je uansukmung je o takhuk Omrit Debbarma thwimani ba buini yak nangwi de thwikena, naki ba sak saiching de thwikena, naki ba bahai khe thwikena, nini uansukma le bahai? Na, uansukmani to ani tamo uansuknani, botwi khe bo thwikena, mane o lama. Hinkhe dolongno tala aroni Khowai amchaini chairman tamo sa kaham khe no khwnawi ni mankhana. Bo sao je thangnai salo je Somit Debbarma tei Mithun Debbarma kok saphuru borok sao je o thwimani yagulo borok kunu chairman bai malaijakya hinwi nai. Tei bo sao je borok thangwi sao phu je chwng bwtharma kwrwi si chwngno bumung berwi tongkha rok hinwi nai. Hinkhe dolongno tamo hinwi bwkha je o Omni Debbarma bwtharmani tei bini private part rokno hai khe kepegwi rwjakmani twi saboni yak tongna o Mithun Debbarma tei Samir Debbarma de boni asal bwtharnai wng.